แล้วก็บนศาลาเน้อ ทุกท่านพนมมือขึ้นเน้อ ขณะนี้ประธานในพิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้ว ลำดับต่อไป เฮาจะได้จุดเทียนโสฬสญาณ คุณโยมธนดรขอรอบหนึ่งนะ จุดเทียนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่คุณธนดร คุณอิน ได้จุดเทียนแล้ว ลำดับต่อไป ท่านที่สอง เรียนเชิญแม่บัวผัน คำตรี ท่านที่สาม เตรียมตั๋วเน้อ คุณนิพา ตรงสาลี ท่านที่สี่ คุณแม่ปรานอง สายจันทร์ ท่านที่ห้า คุณอัญชนา จิตสัตยากุล ท่านที่หก คุณแม่อำพร สมมูลดี ท่านที่เจ็ด คุณเพ็ญศรี ทะแก้วพันธ์ ท่านที่แปด คุณแม่พันนี หีบคำ ท่านที่เก้า คุณณัฐรักษ์ เรืองอาราม ท่านที่ 10 คุณสุวารี โถงาม ท่านที่ 11 คุณไฝทอง ศรีวิชัย ท่านที่ 12 คุณแม่จันทร์สม ชีพธรรม ท่านที่ 13 คุณนายวราพร ใจกล้า ท่านที่ 14 คุณนิรุบล ทองบ่อ ท่านที่ 15 คุณกัญญาพัก คุณทอง ท่านที่ 16 คุณสมบูรณ์ สัตย์เที่ยง 16 ท่านเตรียมตั๋ว ส่วนท่านที่บ่ได้ออกมาก็ต้องเสียใจ เพราะว่าเดี๋ยวสักกำจะได้ประเคนสังฆทานอยู่ จตุปัจจัยที่ถวายพระภิกษุสงฆ์ตี้เปิ้นได้มาเป๋นเนื้อนาบุญของเฮา ได้มานั่งสวดมนต์ไขต๋าพระเจ้านะครับเนาะ มนต์ มนต์นั่ง นั่งเลย กาสซ้ำ ท่านใดที่ไม่ได้ขึ้นมา หนึ่ง คุณธนันดร คุณอิน แม่ประภัสคำตรี คุณนิพา ตงสารี คุณพระนอม สายจันทร์ คุณอัญชนา จิตสัตยากุล คุณแม่อำพร สมุนดี คุณเพ็ญศรี ทักแก้วพันธ์ คุณแม่พันนี หีบคำ คุณรัตนรัตน์ เหลืองอาราม คุณสุวรี โถงาม คุณไฟทอง ศรีวิชัย แม่จันสม ชีพธรรม คุณนายพราพร ใจกล้า คุณนิรบล ทองบ่อ คุณกัญญาภักดิ์ ขุนทอง คุณสมบูรณ์ สัตย์เที่ยง มีไหม ป้าน้อมอยู่ตรงลุ่มก่อน ป้าติ๋วอยู่ตรงลุ่มก่อน ที่ห้องครัว อันขอเชิญแม่สีดา ปัทวี นะ แม่สีดา ปัทวี เสร็จเรื่องเล่มเนาะ เชิญแม่หลวงสุปรียา พุทธาจับ เล่มสุดท้าย ท้ายสุด ฮะ อ๋อ เอาแม่ประนอมมาเลย เพราะว่าอันเดี๋ยวแม่หลวงจะได้ประเคนจตุปัจจัย เพราะว่าอันนึกว่าประนอมมา ขึ้นมาเลยครับแม่นอม อันนี้แม่ครัวเก่า แม่ครัวหลวง หล่นไปหล่นมาเนี่ย ลูกโกกพระอินทร์น่ะ เอ็นดู อยู่ห้องครัวก็นึกว่าจะตุ้ย แต่ว่าผอม ขอบใจติดๆ น้อง ใช่นะ ขอห้อง ขอห้องกันกับน้อง เรียกกับน้อง จะแบบว่า โอ้ เอาใจแต่แม่ครัวมันนะ ก็เดี๋ยวแม่ครัวต้องลุ่มเตรียมเด้อ จะได้มากิน มาถึงโอกาสขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ร่วมกันเจริญพุทธมนต์ตอนเจ้า การเบิกพระเนตร ตามพระเจ้าตามจรีตประเพณี ร่วมกันไหว้พระครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, Maṅgalo koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī caruttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, konāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā, karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā asupīti ye amataṃ gataṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Koṇḍañño sārīputto ca moggallāno ca kassapo, kumāro uruvillo ca gayānathi ca kassapo, pālaṭṭho ratapālo ca nāgo aṅgulimālako, subhūto bhāradvājo ca puṇṇo vakkali assaji, bhaddaji ca upālī ca sīvalī ca gavappati, udāyī ca kaludayi loḷudāyī ca pāvalī, samiddhi pabhaṅkaro cāpi subhaṇḍo sugato pi ca sāraḍo, soṇato cāpi gokaṇṇo nāgadaṇḍako, gocare ca revato ca kaṅkālevo ca yakkhino, sunaṅgo nandathero ca nandako ānando nandagabho veyyagabho ca bhaddekarattho ca mahānāmo rohānamo saṅghamajjhikāpaṇṇamo bhaddiyathero dhaniyathero subharo saṅghica uttarathero sugathero anuruddho jotiyo khemilo vimalo bāhu subāhu culapaṇḍako mahāpaṇḍako sumano ca sonagabho ca sonako ca sonakanno ca sonako cetañcayano vaṅkisopi ca sā upapanno guttadāro dānako gotrarājako bāhulo rāhulathero anāgāro ca nālako vappathero ca dasino. Iccete sāvakā tesaṃ ñāṇena sīlena saññamena dhammena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Asīti sāvakā gāthā niṭṭhitā. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇassati itimā caturārakkhā. vimatitto sabbadassanena vileseso eko sabbehi gatiyā ahuṃsu. Suddhasantāno bhujagañca saddhāraho sabbakāragate dhamme sabbe samassayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaññāto vipassanāhi vijjāhi sīlādicaraṇehi ca susamitehi sampanno gatalābhehi nāyato samāgato subhagānaṃ āmodavācano ca so tividhassapi lokassa ñāṇāniravasesano anekehi guṇokehi sabbasattuttamo āhu anekehi upāyehi naradhāmedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba-atthānusāsako bhāgāya isiriyañāṇaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attadhānaṃ paratthānaṃ sādhikā guṇaseṭṭhikā tathāyāpāramī jitavā paññāya tānamuddhāri uddhāri sabbadhammesu tayāyaññe ca uddhāri lopitāvasarūpakāyo acintayyo asaraṇāyānaññe dhammakāye kathāvakkhāti buddhānussatibhāvanā athūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phasitvā kāmato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhe bhāvaye niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā sadā verino imamhi kāmakhettamhi sattā hontu sukhī sadā tato parañca rajjesu cakkavāḷesu jantuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvatā gatā siyuṃ tathā itthibhummā devā ariyā nariyāpi ca devā nalā abyākkhā dasā disā sucati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye iti manasandhānagandhehi āsayo kālakato tathā paṭikūlāni kāyā me kuṇapādiṭṭhāni soḷasa paṭiṭṭhammabhikuṇapāde kucchaṃ kāyaṃ nisitaṃ athārohi asuci tassa kāye me kinilahekinīva kāyoyaṃ asucihi samuṭṭhito anto asucisampanno guṇavaccakucihiya asucisaṅkhāte niccaṃ yathā medhakalānikā nānākimiva kulapāso pañcapaññāsikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samuccayo paṭinaṅ-guṇamupamoti asubhānussatibhāvanā. Pavatādhipātuṇakāyassa yo santākhiyā khayaṃ pātubhāvāya sampattaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattā matā idha ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama hessati upādiyāsāvehīnaṃ maraṇaṃ āgataṃ sadā maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya hessati issakaṃ anivattitaṃ santataṃ khamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāratīva purabhū usāvañca rājī palighayaṃ ghātako vāriputtassa sabbadassi avāriyo suññasandhānadunnidhi buddhidhamme vāyaṃ ghātesi maraṇaṃ khippaṃ kātumātiṭṭhase. Gāthā pañca bhayāpahitapaddavā mama no maṃ nimissāmi maramāno anukkhanti. Maraṇānussatibhāvanā bhāvetabā caturārakkha āvajjeya anantaraṃ mahāsaṃvegavippasīti yattha atthi viriyo jāti jarā byādhi cuti apāyaṃ atītā takkavakkhadukkham idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavattūni imāni aṭṭha paṭocchasāyamhi ceva imaṃ sattamattāhitābhilāsī pabboti sotthi vipulāhattha paripanto seṭṭhaṃ sukhaṃ muniva seṭṭhaṃ tatthaṃ sukhenāti. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sattā sadā hontu sukhī ciñcañño sakalo dukkhato gacchanti sabbe ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sattā sadā hontu sukhī kāyo jikhanto sakalo dukkhato gacchanti sabbe ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sattā to sakalo dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca itimā caturāgā. เจ้าภาพอธิษฐานดีๆ เด้อ เจ้าภาพ Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sabba evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjā yateveva asesavirāganirodho saṅkhāranirodhā saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Jāti saṃsāra Saṅghaṃ saddhāvesaṃ anabhisamāraṇānaṃ paresañca dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraka puna gehaṃ na kāhasi sabbā te bhāsukā bhaggā gahakuṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhajātaṃ cittaṃ taṇhāya kāyamajjhapattī. Yātrā vepaṭubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa ākāsa gaṅgā vāpayanti yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yatā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa ākāsa gaṅgā vāpayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ appeti. Yatā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro vā okāsa sumantārikkhanti. Yo dhīro sappaṭighāto suddho appaṭipuggalo arahaṃ sugato loke paricārato. Ye dhammā hetupubbhavā tesaṃ hetuṃ tathāgato ahaṃ tesañca yo nirodho evaṃvādī mahāsamaṇo na yanti ve mahāvīrassa dhammena tathāgatā dhammena niyyāmānānaṃ ujū suyavijjā na atthi cetaso appamajjato munino monamesu sikkhito sokā na bhavanti gāhino upasamassa saddhā satīmato. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ katvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Sātimā sativimanā anubhuvanti sabbabhūtānaṃ anubhajitva sabbadhammānaṃ anubhajitva sabbasaṅghānaṃ anubhajitva cittaṃ munidaṃ varadaṃ sumuttaṃ avitakkhemmaṃ sotthinā upaddavaṃ namāmi vīraṃ varadaṃ janānaṃ visokarogo nibbhayo bhāveyyā sādakaṃ sādaraṃ hantu vihitā vihitā mayā vandanā vandamānā bhājane ratanattaye yo mārasenā sannamā sannamāmi jayassu hoti nāyāpi namo. Gotamaṃ mohaṃ hantvā bodhiṃ sabbakāyacaraṃ sammāraṃ siriso pālentu majjhino. Buddho pūjati saccāni buddho sabbaññutānaṃ patto buddho satte pabodheti buddhaṃ vandāmi sirasā ahaṃ. Buddhaṃ gacchāmi saraṇaṃ gato dasayuddhito apparājitena vāyuso nāma susuddhito purena vihito sīlena viduṭṭhakotako lokavārena tejo cāpi sabbe varamāyuvante vandāmihaṃ te varadeva mare buddharūpe hicehi ca agga aggehi ceva maggagāte gathave dvāyaṃ sadā rājena me nami. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Yo kho ānanda bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā dhammānubhāvapatippanno anukampantāri so tathāgataṃ sabbakoṭimanuparopamāne bhikkhūpeti paramāya pūjāya paṭipatipūjāya tasmā ānanda evaṃ niyosi. Jayamārānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Uppādo sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyamaparamā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsā paramā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sakkāraṃ gāloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. อ้าว บัดนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสผญาสัพพัญญูตญาณ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไปฟังเถอะ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ ครูบาผู้ข้า ฝนตกคือลูก ดีมาก ใจร้อน ดีมากจ้า ถึงบทอภิชฌาปัจจยา เป็นบทที่พระพุทธเจ้าได้ดวงตาหันธรรม ครูบาเจ้า คนอง ภัททวโร เจ้าอาวาสก็ขึ้นไป เปิดพระเศียร เอาผ้าขาวออก แกะขี้ผึ้ง พลิกพระเนตรทั้งสอง พระกรรณหูทั้งคู่ ดูพระนาสิกคือหูดำ ลูบได้โดยจวงจันทร์ พัดแกว่งแต่หางนกยูง และแว่นตาทั้งสาม อดีตพระพุทธเจ้าก็รู้ อนาคตพระพุทธองค์ก็รู้ ปัจจุบันพระองค์ก็รู้ จึงเกิดเป็นพุทธะ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน บัดนี้จะดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย ดับเสนียดจัญไร ออกจากวัดรัตนารามต้นแก้ว มีนัยยะว่า เมื่อคืนนี้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิราธิบดี ด็อกเตอร์ เจ้าคณะภาค 6 เขตธรรมยุต เป็นผู้ถาม แต่ไม่สามารถจะดับได้ ในนามคณะสงฆ์ ไหว้สาธุพ่อ ท่านพระครูนิมิตธรรมวัฒน์ เจ้าคณะตำบลห้วยทราย ป่าวัดบ้านอ้อย ศิษย์ก้นกุฏิ ท่านพระครูปัญญาวชิรธรรม ครูบาสุบิน ได้ดับเทียนชัย เจ้าหน้าที่วัฒนธรรม ถวายภูเก้าใบ มือขวาห้า มือซ้ายสี่ โดยมีคณะสงฆ์ครูบา พระครูประภัสสรนิรันดร์นำ พระเจ้าประสงค์สวดพระคาถาดับเทียนชัย แล้วก็ดับมงคลซ้าย ดับ ครับ เจ้าหน้าที่ เดี๋ยวอาจารย์ฟังเดี๋ยว เจ้าหน้าที่ผู้ตะไลไฟพะเนียดเกียมตัวเด้อ ถ้าพร้อมแล้วเกียมตัวฟังเด้อ พระครูจะสั่ง เดี๋ยวก่อน ครูบาฟังเด้อ ผู้ตะไลไฟพะเนียดเกียมตัวเด้อ เมื่อพร้อมแล้วก็ไหว้สาครูบาวัดปูคาเหนือ นำพระเจ้าพระสงฆ์ ณ บัดนี้ Natthi me saraṇaṃ saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyam padīpo. บาขนองก็ได้ลงไป เปิดดาบท้าวเวสสุวรรณรักษาวัด คือเอาผ้าแดงปิดตา ก็เป็นที่เรียบร้อย แจกข้าวมธุปายาสกัน คือคุณแม่ที่เป็นเจ้าภาพ แจกคน ของคนเก่าก่อน ไหว้สา ท่านพระครูจันทสารการ ครูบาทุก ครูบาวัดทุ่งบุญน้อย ได้เมตตาโอกาสข้าวพระเจ้าเนอะ ข้าวพระเจ้า 49 ก้อน อ้าว แบ่งกัน คนเคาะ คนเคาะ ทำคนเคาะ แจกกันคนเคาะ คนเคาะ โยมเข้า แจกกันคนเคาะ คนเคาะ ช่วยกันยื่น คุณแม่อยู่หน้าพระพุทธรูปเลย บอกคุณแม่เป็นนางสุชาดา โอ้ หนักเนอะนั่นน่ะ แจกกันคนเคาะ แจกกันกินเนอะ แจกกันโยม เออ ถ้วยเดียวพอ กำถ้วยเดียวพอแล้ว นี่มันหนัก กำถ้วยเดียว ถ้วยเดียวพอแล้ว โยมไว้เนอะ ไปอยู่กินนะ เอาถ้วยเล็กๆ ถ้วยเดียว พระเจ้ามีข่าวคำมาดู เออ จังกันนะ พร้อมแล้วไหว้สาครูบาวัดทุ่งบุญน้อย Yo saddisino varabodhimūle maraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgacchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ. Suṇantu devā vararājānāgā indā ca brahmā yamalokapālā dharaṇī ca gutā sirimābhidhānā āvāsā rakkhā mātāpitā pubbakāladevā ekuṇapaññāsabhīti dānaṃ sabbabyañjanadānaṃ ahottakadānaṃ sahadhūpā pubbārājādivadokadānaṃ varadānasethetañcamā tumhehi anumodamanā. Sādhu sādhu. โอกาสะข้าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตนเป็นเก๊าเป็นประธาน บำเพ็ญโพธิญาณนับได้สี่อสงไขย 8 แสนมหากัป จึงได้ถนัดผญาสัพพัญญุตญาณ เหนือแท่นแก้วแต่เก๊าไม้มหาโพธิรุกขา ในเดือนวิสาขะเพ็งบ่กาดแก้ว ได้ผาบแปรแล้วยังหมู่กิเลสมาร มีพระขันธสันดานประกอบโดยมหากรุณาธิคุณ เป็นอนันตาหาที่สุดบ่ได้ในทีฆากาลบัดนี้ก็เป็นวันดี ทิฏฐิอันพิเศษเหตุว่าเป็นวันแฮม 10 ค่ำ พร่ำว่าเป็นเดือน 6 เหนือ ก็มาจุจอดรอดเถิง เถิงแก่ผู้ข้าทั้งหลายทั้งภายในและภายนอก ภายในหมายมีท่านพระครูภัทรรัตนาภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดรัตนารามต้นแก้ว พร้อมโดยอันเทวสิทธิ์โยมอยู่ตนอยู่องค์องค์ สัทธา อุปาสกะ อุปาสิกา ตังหลายก็มาบ่ละเสียยังตำนองคองประเพณีแห่งพระอริยเจ้าตังหลาย ฝูงอันเป็นแล้วเมื่อก่อน บ่ได้ผ่อนหายเสียจึงมี เอกฉันทะสามัคคี พร้อมเพรียงกับด้วยกัน ได้ตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังข้าวภิกขาหาร พยัญชนะทานและขาทนียทานตังหลาย หมายมีข้าวมธุปายา 49 โกฏฐา เพื่อจักอังคาสถวายปู๋จา และหื้อตานว่าสันนี้แต๊ดี ขอองค์พระมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีธรรมเมตตา มหากรุณา ปฏิคคัณหะ ฮับเอายังข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนและภิกขาหารตานแห่งผู้ข้าตังหลาย ในกาลบัดนี้ยามนี้แต๊ดี โดยเตชะบุญตานตังหลายมวลฝูงนี้ ขอจงหื้อเกิดเป็นปรโมปกาโตอุปนิสสัย เป็นปัจจัยค้ำจูแก่ผู้ข้าตังหลาย ตังภวชาตินี้ตลอดเต้ารอดเวียงแก้วยอดมหาเนรปาน นั้นจงยังมีตามดังผู้ข้าจะได้วางเว้นกินตานตามบทบาทบาลีว่า Sādhu okāsa mayaṃ bhante imāni ekuṇapaññāsa piṇḍāni sabyañjanāni nāḷārasasampannāni ahoṭṭhakāni sahadhatukapubhāra ca tivaṭṭukāni anantādiguṇālaṅkārapaṭimāti dasatīnaṃ ratanānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupaṭṭhacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi tatiyampi sādhu okāsa mayaṃ bhante imāni ekuṇapaññāsa piṇḍāni sabyañjanāni nāḷārasasampannāni sahoṭṭhakāni sahadhatukapubhāra ca tivaṭṭukāni anantādiguṇālaṅkārapaṭimāti dasatīnaṃ ratanānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupaṭṭhacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Vapama mayaṃ bhante imāni ekuṇapaññāsa piṇḍāni sabyañjanāni nāḷārasasampannāni sahoṭṭhakāni sahadhatukapubhāra ca tivaṭṭukāni anantādiguṇālaṅkārapaṭimāti dasatīnaṃ ratanānaṃ sammāsambuddhassa dhammassa saṅghassa mahājinadhātupaṭṭhacetiyaṃ mahābodhirukkhaṃ amhākaṃ anukampaṃ upatthāya dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya yāva nibbānāya abhikkāma. Idaṃ no ekuṇapaññāsa piṇḍāni sabyañjanāni nāḷārasasampannāni sahoṭṭhakāni sahadhatukapubhāra ca dānaṃ abhesā asādhāraṇā sabbalokiyā lokuttara sabbasampattīnaṃ maggaphalādīnaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. เอาใส่ถาดอย่างเก่า เอาใส่ถาดอย่างเก่า เอาหื้อเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมเข้าไปเก็บ เอาใส่ถาดมันหมด เอาใส่ถาดมันหมด ปัจจัยคือเจ้าหน้าที่เป็นเทวบุตร เอาเข้าไปถวาย สุชาดา คุณแม่พระเขียวนั้นถวายแล้วก็เอาลงมาตั้งไว้ข้างล่าง ต่อไปครูบาจะถวายปัจจัยเนาะ ครูบาวางไว้ ต่อไปขอเรียนเชิญคุณโยมที่มีชื่อตามต่อไปนี้ เข้ามาประเคนจตุปัจจัย แด่พระภิกษุสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ได้มาทำพิธีเปิดตาพระเจ้าในเช้าวันนี้ ลำดับแรกขอเรียนเชิญคุณครูรัตนดา วุฒิคุณสุรสิทธิ์ ท่านที่สอง คุณโยมเปิ้ลที่มาจากจังหวัดอยุธยา ท่านที่สาม คุณวิไลวรรณา ศรีบางวัน ท่านที่สี่ แม่หลวงสุริยา พุทธาเจ้า ท่านที่ห้า แม่แพรวพันธ์ มโนยศ ท่านที่หก แม่สำรวย แก้วเกสร ท่านที่เจ็ด คุณกุหลาบ ตุ่นใจ ท่านที่แปด คุณจำปี พันแตง มีอยู่หรือเปล่า แม่ครัว เอาเก๊าเลย ถ้าหากว่าท่านใดที่มีชื่อ ก็เข้ามาเด้อ ถ้าบ่มีชื่อ ท่านใดเมื่อกี้ไม่ได้จุดเทียน ไม่ได้จุดเทียนก็เข้ามาประเคนได้เลยเด้อ ท่านใดที่ไม่ได้จุดเทียนที่อยู่บนเนี่ย เข้ามาประเคนพระเจ้าได้เลย โอ้ โยมแม่ กงกกกงกวย ได้ยินก่อนเจ้าแม่กุลาภรณ์ โอ้ ประกาศแล้วเนอะ ประกาศชื่อแล้วนะ มีไหม ถ้ามีก็ศรัทธาเขาต้องบนประเคนเลยป่ะ ใครก็ได้เป็นตัวแทนประเคนเลยเนอะ เชิญประเคน ลืมซองครูอ้วน ครูอ้วนลืม ครูอ้วนคือวันที่ 14 ก็ได้ ไปฟังด้วย เหมาเนาะ เหมาเลย ไปฟังคืนเดียว เหมาเลย ในวันที่ 14 ละวัน ฟังคืนเดียว แล้วได้มายุบกันก่อนแก้ ไม่ยุบ กลางคืนนอนเพิ่ง 6 โมง เดี๋ยว สะดุ้งตื่น 4 โมงครึ่งลุกเลย 4 โมงครึ่ง สวดตี 4 อะ ไปถึงได้พอได้กล่าวเป็นตามเดือน 4 โมงเย็น เข้าไปประเคนคุณครู พ่อครู แม่ครู ถวายครูบา วัดทุ่งเมืองน้อย สีถ้าจะลำนะ เขาไม่รู้ไปอย่างนี้ สีมันได้ดีนะ สีเข้มข้นที่เราไปกินสักทีมันแห้ง ก็เดี๋ยวเวลาเข้าพระเจ้าก็เอาพออยู่แล้วครับ เรามันเจ๊งไป ใกล้กับพระเป็นแม่มันก็น้อยกว่าคุณยา มีทุกสลุง มีทุกขัน ถวายพระพุทธเจ้ามาหมดก่อน เพื่อจะได้ลา เป๋นเบาหวาน กิ๋นพอประมาณ หายโรคหายภัย แต่เราถามคุณแม่เนาะ คนมักหวานมันก็ว่าหวาน คุณแม่ประเคนนะ ถอยออกมา รับพรจากครูบาอาจารย์ บัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ไหว้สา ศิษย์ยอดกตัญญูในครูบาสุบิน คือท่านพระครูนิมิตธรรมวัฒน์ แต่ก่อนเปิ้นมีสองตำบล สะหลวงห้วยทราย ก็เดี๋ยวเปิ้นแยกห้วยทรายกับครูบาบ้านอ้อย สะหลวงกับครูบาสะหลวงนอกตรงนี้ ขึ้นยะถาเนาะ ว่า ยะถา หยาดน้ำเด้อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. แผ่เมตตาถึงเทวบุตรเทวดา ว่าพร้อมๆ กันเด้อ Idaṃ dānaṃ dhammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīladhammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanādhammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe. Sabbe ñātī sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Ācariyū paccayā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi พระเจ้าพระสงฆ์เนอ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ sādhu anumodāmi. Dīghāyuko bhava āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu. เอา จะลาข้าพเจ้าแล้วเด้อ คาถาพนมมือ ว่าพร้อมๆ กัน Buddhasesaṃ maṅgalāyācāma. Buddhasesaṃ maṅgalāyācāma. Buddhasesaṃ maṅgalāyācāma. ข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมณศรัทธา และมูลศรัทธา ขอเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า พระคุณเจ้าจะได้ฉัน ศรัทธาจะได้กินได้บริโภค คือเป็นยุกเป็นยา โรคภัยไข้เจ็บอยู่ในเนื้อในตัว คือถอดคือถอนไป คือมีอายุมั่นยืนยาว 120 ขวบเข้า สาธุ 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 อ้าว บัดนั้นเอาไหน เอามาถวายพระคุณเจ้า เอามาแจกคุณแม่ทั้งหลาย อันนี้เป็นของนะ ครับ แม่ครัว ถ้าข้าวต้มเรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วย ขึ้นมาถวายครูบาอาจารย์ทุกรูป และแจกคือพ่อแม่ศรัทธาได้กินกันเด้อ ข้าวต้มนะ ครูบาเมืองคอง ครูบาเมืองคองนั่นนะ เมื่อวานนะ เจ้าบุญจารย์มาวันนั้น เดี๋ยววันที่ 14 อย่าไปย่อยกับสองครูอันเดิม เงินมันบ่เลิก มาประหลาดนี่ก่อน มาประหลาดนี่ก็บิน